E schon puspei temps pel Minisguard, bi che vus essas cheu. Se veis aunc che hagi permez el davos Minisguard, chi detti oz de pli dels giugs olimpics de giuvenils che dapi diesch dis a Losanna ed è a Sogn Murezi. Entschiet ha tot cun in grond fiug olimpic. Envidau la flomma alla pli giuvna participonta svizra dels Giugs olimpics che ha grad 14 onns. En tot cumbattan bien 1900 atlets de siatonta differentas naziuns. Skis, biathlon, curling, hockey sil glatsch. I dat sedisch differentas disciplinas. A nus emprendin oz d'enconuscher dus dils giuvens atlets, ina hockeyana da Sent ed in skiunz da Champfèr. I's bada schon da dir a di chi vegn, es l'agitaziun chi crescha adüna daplü. Cur che tü tiras aint quista roba id es uschè, boah, hai, tü est qua ün da quels chi chi sun propcha bun. Aber avon che nus emprendin d'enconuscher Silvano a Sandra, marein aunc tgei ch'ei niev dils giugs olimpics da giuvenils, sch'ins cumparegia oz quels cun auters giugs ch'eran gie ualti pompus. In exaimpel Sochi. 50,8 milliardas dollars ho la Russia investo aint in quella olimpiada. La pi aint l'istorgia. Ils raps èn tranter oter gnits duvros per biagir l'antira infrastructura, chi doura per far tot quels sports. Oz dentant vegn la gronda part da quell'infrastructura gnanc ple duvrada a Sochi. Il madem maletg sa muossan terras ospitantas scu co ad Athen en Grezia. Quei è insomma betg persistent. Il comité olimpic chi decida per exaimpel chi chi po organisar ün'olimpiada o s'accurgia che el es hoz gis olimpics pi persistents. Las concurrenzas a Losanna han perquei liug mo sin indrezs chi datschan e che vegnan aschia ni aschia druvai. Il sulet baghetg che vegnius baghiaus niev, el vitg olimpic nua ch'ils atlets dorman. E da habitar leu cun tut tschels atlets dad autras tiaras, quei para dad esser pulit cool. You have everything here. E cheu vein nus tut. Nus savein viver senza stuer ir zaneua. E nus savein entupar autra glieud cheu. Know, meet people. It's just cool to see like right there. Grad cheu, Argentina. Schi cool da veser autras tiaras ed autras disciplinas. It's pretty it's unbelievable. And it's part of the Quei cheu ei ina part da miu siemi olimpic. It's becoming true. Zwischendurch redet man so ein bisschen, was sie für eine Sportart machen zum Beispiel oder so und halt so das Pins austauschen. Every country is given a pin from their Mintga tiara ha in pin, cheu la Svizra ni Finlandia, Norvegia, Ucraina, Giapun. Jeu vevel quel dils Stadis Uni e vai brettau quel cun tschellas tiaras. E nus rimnein quels. Just pick up pins and collect them. So. Aber buca vus cartis oz che rimnan entir di mo pins e fan in tec pacific a Losanna. Also, lu fagess jeu era cun ch'autra schöna olimpiada. Na, na, schi sempel es ei aber buc. Che in di da cuorsa sa esser ualti stregns. E quei sa Silvano Gini. El es skiunz, ha gi siat onns ed ha priu cun nus alla cuorsa del slalom gigant. Per el es ei stau in grev di. E quei buc forsa pervia da ch'el ha stuiu levar la damaun avon las sis. Leva baul s'auda til sport. A per ina olimpiada stetten si aunc pli bugen. Silvano Gini vid las preparativas per il slalom gigant. La delegaziun svizra ei ina dallas empremas ch'ei promta per ir sin pista. Uschia noi sun gnü terra dura, uschia vaina temp, nu vaina ingün stress e ai, meglder uschea. Culs buns giavischs dil bab vai viers il percuors el territori da skis da Les Diablerets el cantun Vad. Silvano para tut ruasseivels. Im Oberengadin, Ober und also es gibt verschiedene romanische. Ma per il mumaint vairamaing sul bain, also nü nervus, nü per il mumaint vaja amo bain. Avon la cuorsa in sguard sil percuors. La pista ei oz dira e ha bia glatsch. Mental güda quai a mai, sche vezza mai sco che vegn oz dalla pista e Lura dombra las portas, quantas portas chi chi vegnan fin chi vegn üna porta chi'd es ün pa ja ün pa oter e hai uschea es vairamaing il lauf adüna ant il tschè. Oz van treis Svizzers a quella cuorsa, tuts treis cun bunas schanzas sin medaglias. Suenter che la pista ei inspectada, vali da sepreparar pel start. Ja, ussa vegn jeu lura baiva mo alch, tagl forsa mo ün pa musica e lura tira aint, lura vegn sü al start, fetscha mo einwärmen, tot uschea. E lura lura vai lura bod in ja ernst hai. Five, four, three, go, go, go! Adio bein per Silvano, el setschenta sin plaz quatter egl emprem percuors. Mo tuttenina zatgei ei buc bien, in problem della controlla da skis. E nu sa halt sche poss eben far il secund lauf, quai es mo ja, quai es ussa halt ün pau schema. Na, veramaing sun propcha ja, id es id na, id es propcha bun, hai. Malgrad in bien resultat, Silvano ei buc ella lista da start pil secund percuors. El ei vegnius disqualificaus. Id es capità, ussa nu's poja pü far oter, ma hai quista quista distanza da qua fin qua d'eira massa ot pervi da aveva massa bleras plattas qua aint. Quai es uss ün capità, ma speresch chi nu capita mai pü. Clar, id es id es schon dür ussa uschea. E hai ussa esa halt puchà chi'd es güsta qua l'olimpiada aint il Riesenslalom. Ma hai, ja, na, i va schon. Silvano resta motivaus e senza medaglia olimpica. Chi che sa denton aunc sperar sin ina medaglia, la Sandra Schmidt de Sent. Per la hockeyana als giugs olimpics grad per entschiet. Ed ella ei pronta per attaccar. Es po esser liber, es po cuorrer, es po laschar ora tuot quai chi's voul. Also schi s'han digressiuns, uschè es po propcha ir aint e laschar ora. Es po giovar cul team, giovar flot. E tü scha'l propcha co team lai, schi tü bels mumaints passaintas els bels e riest insembel e schi dess ün pa pü noschs mumaints, lura vas tras eir els noschs. Cun treis onns ei la giuvna da Sent stada l'emprema sin las patinas. Schon il bab deva hockey pli bauld, lu ils dus frars ed ascheia ha la Sandra naturalmein er lia. Il prüm nu riva gnanca da star süls patins, i be cul fierin per quai d'intuorn e tuttenina quai cumanzà ad ir be da sulet. Id es superbi, uossa c'è la puira all'olimpiada e id es schon üna gronda roba eir per ella e ai, noi giodain eir cun ella. Sco part dalla delegaziun svizra ha ella survegniu vestgadira cun sai la crusch svizra. Id es güst propcha la Svizra cha tü portas, eir scha tü chaminas intuorn in cumün, uschè quai es propcha cha tuots reagischan sün quai, e vegnan nan e dischan: «Wow, tü poss ir», uschè e quai es propcha ün bel sentimaint e co sch'ün pa chi vegn inavo quai chi s'ha trenà. Als Giogs olimpics representa ella la Svizra. Mo Sandra dat anc en oters clubs, en Gidigna ed en la Bassa pi club da hockey Kreuzlingen Konstanz. Ad oz ha el enjoy cun lez team. Sco adina prenda cun in'entira massa roba per saver dar a hockey. Ma al cumenzament dovrevi in mincha cas l'aiüt da mia mamma, quella aveva bain in grif e scriveva sü schi's dovreva amo alch. E ussa cul temp veva er svess ün pa d'imprender ad organisar e toc, uschè schi's va ad ün'olimpiada, sche voul istess amo mamma chi güda a pachetar. Sandra va millis da kilometers per ir als trenamaints ed ha giois encunter teams en l'entira Svizra. Oz per exempel a Rapperswil. A quella lavur ha rendia. Ella è vegnida tschernida per ils Giogs olimpics sco ina da las 15 meglras hockeyandras svizras, sco attachedra da la vart. Dad üna vart esa crass a pensar tuot la Svizra e tü poss ir, tü es üna da quellas 15. Da tschella vart penser eir ün pa, tü hast ün pa merità, tü hast trenà e tü hast fat. Uschè vegn qua ün pa ora e tü poss co dir eir ün pa grazia ad els, uschè chi piglian a tai. A questa fin d'janda sa la mussar tge ch'ella sa. Quella è Stadion Olimpic a Lausanne. Sche lu bien cletg, nus tenin segir inaga els polischs. Vus a casa figlia pacific tochen gleiti puspei. Tschüss tschüss!